Muzaka za mbuyomu nzibambo wina anakwirira mkazi wake wa moyo nyumba mwake atipoti mkaziyo anamupeza ali ndi chuma ndipo amafuna kuti chuma chose cha mkaziyo chikhale chake, ndipo zaka zinadusa zingapo osaziwikanso kuti mkazi ameneyo anapita kutiko. Koma kenako munthu wina woledzera basi tukumowa nkumayikamba amvekere apolisi ndiye ndi mbuzi kwa basi mpaka mafayilo a mlandu anawatseka osadziwa kuti munthu tinathandiza abwana athu kumugwirira nyumba. Kenako mulandu nkuyambiranso zinthu nkufika povuta nzibamboyo ndikugwidwa, ndipo kenako ndipo mutaphunzire kuti mulandu sumaola ingaduse nthawi yayitali bwanji. Komano zinatani banja labwinobwino poti mkazi akakhala ndi chuma ndiye kuti naye mamunanso ali nacho pamenepopo, koma nkubwera ndi upoopsa chotere. Mzibambo mukunenayo ndi ndani? Moyo wake wa tsiku ndi tsiku umamuyendera motani palero? Ndine Dean Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitirira osayiwala ka like, comment ndi kupanganso share kwinaku nkumapitirira ndi nkhani. Mzimayiyu dzina lake ndi Shakira Khalil, ochokera dziko la India. Shakira asanakwiriridwe wa moyo chonchi nayenso wakhalako ku dziko kuno, ndipo iyeyo poyambapo nayenso anabadwa zabwinobwino monga muja momwe mwana aliyense abadwira nkumakula, ndipo anabadwira mu banja loti akalira ndiye kuti ndalama zigwirepo ntchito potonthoza ndi ma ice cream chidule. Anabadwa mu banja lolemera kwambiri. Atafika msinkhu oti osiliridwa anasiliridwa ndi khazini wake Iqbal Khalil. Inu mukudziwa amwenye achi India mamunayu yemwe nayenso anali ndi ntchito yabwino yomwe nthawi zambiri amatulukatuluka dzikolo nkumakagwirira ntchito kunja. Nthawi zambiri mamunayu amakhala ali kunja kutali ndi mkazi wake. Shakira anali mkazi wa mabizinesi akuluakulu ndipo payekha nayenso anali bilionea. Anali nzima nyumba zingapo zomwe zimambweresera ndalama zochuluka pakutha pa mwezi. Ngakhala anali motalikana choncho, komabe ana ankabadwa ndipo mpaka anasonkherana ana okwana 4 akazi okhaokha. Koma mukudziwa moyo ukukhutira kumavuta. Shakira ankafunisisa atakhala ndi mwana wa mamuna, ndipo ngati anali ndi khumbo komanso stress inali mmoyo mwake ndiye yoti apezebe munthu ovala matrauza ndithu. Chifukwa ichichi chimapangisa mkazi ndi mamunayo kumakangana ponena kuti mamunayo sakukhala pafupi kuti abadwise mamunayo, nanga zingatheke bwanji mamuna asali pafupi. Ilitu linali kale kwambiri mma 1983, ndipo Shakira ankaziwana ndi munthu wina wake dzina lake Shraddha, yemwe ankaziti akudziwa mankhwala osiyanasiyana achikuda oti angampase mkaziyo nkukhala ndi pathupi mosavuta. Ankateno mkaziyo atamuuza za mavuto ali nawo mu banja mwakemo. Shraddha anadziwa kuti mkaziyo akuonesa kuti ali desperate za mwanayo, komano ali ndi chuma chambiri, ndipo anazipereka kuti amuthandize ulere. Koma nanga athandiza bwanji pomwe mamuna wake ali kutali? Zinthuzo nkumachita zimafuna mafuta achizibambo. Ndiye paja olo munda mwa Edeni anali Hawa anatengeka ndi Satana. Ndiye basi chibwezi nkuyambikanso ndi othandizayo. Satana nkuzalowa pakati pawo mpaka kugwirizana zoti athetseno banja ndi mamuna wake wa Shakira Iqbal, ndipo zinatenodi mkazi ndi kuthesa banja lake labwinobwinolo. Izi zinadodomesa achibala a Shakira kuti mchiganizo cha mtundu wanji munthu waberekerana naye ana mpaka 4 kuzagwera mmaesero oteni. Achibala anamutuluka. Makolo ake a Shakira nawonso especially mayi yake anamutuluka kuphatikizapo ana akenso onse 4 anakana kukakhala ndi mayi yakewo, ndipo anapanga chisankho chomakakhala ndi bambo awono. Awiri wano ngati banja anakakhala ku chimansion cha mkaziyo. Moyo nkumapitilira, banja la nyuwani nkumayenda. Nkhani zonse kuti ziziyamba ndi mwana wawo mmodzi oyamba wa Shakira anali akupanga za modeling, ndipo nthawi zambiri anali akumakonda kumalumikizana ndi mayi yakewo pa landline paja ma cellphone anali asali commonly known at the time. Tsono mu April 1991 Shakira anasowa osapezekanso. Kunapezeka kuti mwana amalumikizana ndi mayi yakeyo akayimba foni sinkayankhidwa. Nthawi zina Shraddha ankayankha nkumanena zoti mayi yako achokapo. Nthawi zina nkati ali kutali ndi deralo pena anapita kunja, mpaka inatha miyezi 7 nzibamboyo akuthawathawa ma statement a Shakira. Apano mwana uja anatopa ndi kupatsidwa ma excuse olankhulana ndi mayi yake, ndipo anaopseza Shraddha kuti ngati sapanga zoti iye alankhulane ndi mayi yake auza apolisi za nkhani. Kumva izi doloyu anasintha statement
kumati mayi yako anali oyembekezera ndipo ali ku chipatala kobereka ndipo anachita mpaka kutchula dzina la chipatalacho kuti ndi Roosevelt General Hospital. Mosataya nthawi mwana uja anayimbira Roosevelt General Hospital koma anayankhidwa kuti kulibe patient otchedwa Shakira yemwe wafikapo kapena masiku apitawa yemwe anapitapo kumenekoko. Apano zinayamba kupatsa mafunso ochuluka kwa mwana uja ndipo anadziwa kuti Shradanand pali zomwe akubisa. June 1992 mtsikanayu anapita ku dera la Bangalore komwe kunkakhala mayi yake kuja nkukafikira kutsekula mlandu ku polisi wakusowa kwa mayi yake. Mothamangira nthawi a polisi anapita kukafunsa mafunso Shradanand ndipo iye atafunsidwa anawayankha apolisi kuti Shakira anapita ku holiday yakutali ku dziko lakunja. Apolisi anakanika kuyika kwambiri pressure pa Shradanand kamba kuti pa nthawi Shradanand ndikunenayo anali big ndi chuma cha mkazi osowayo komanso anali mma connection atalatali ndi anthu ochuluka amboma. Inu mukuziwa pali ndalama pamapeto pake mulandu unasiya kufufuzidwa ndipo Uncle Shradanand amakhala still mu chimansion cha Shakira ngati kuti palibe chomwe chinachitika. Kuli zi chomwechi chaka cha 1994 wa polisi wina anali ndi nzake wina mwini bala kumenekoko ndipo munthu ameneyu anayamba kumanena ataledzera kuti apolisi ndi opusa kwambiri mpaka kukanika kupeza munthu oti anakwiriridwa nyumba ndi kuona ni maso anga. Apa nzake wa polisi uja anali odabwa ndipo anafunsa pofuna kumufukula munthuyu zambiri kenako iye analakatula zonse kuphatikizapo zota anali limodzi ndi bwana Shradanand pomwe ankakagula bokosi. Iye ankati ngati unamvapo za Shakira ameneyoyo anali bwana wathu wamkazi koma Shradanand anamuyika mu bokosi wa moyo nkumukwirira nyumba mwake momwemo. Apa nzake wa polisi uja ananena kwa nzake wa ku polisi uja za nkhani ndipo apa gulu la polisi linalunjika ku nyumba kwa Shradanand komwe iye anakana zonsezi koma atamubweretsera munthu oledzera uja kudzayikira umboni ndipo pomwe zinthu zinayipa pomwe ndikupitirira ndi nkhani. Misala mauka zokandakanda pathupi ilikango khunyu zambiri za mmabanja BP mmimba mumakuvutani mamuna kapena mkazi sakubereka kupita pachabe mkazi akayima ndi zina zochuluka zomwe siningatchule apapa. Inutu musavutike kamba kuti ku John Konko kuli dokotala lake yemwe amakuthandizani mmavuto anuwa mophweka amayenda dera lina lililonse ku John. Ayimbireni olo alankhuleni pa WhatsApp pa 07437803321 kapena 07820237773. Apa munthu uja analozera pomwe panakwiriridwa Shakira pa living room. Iye ankati anagula bokosi nkumupasa mankhwala atulo Shakira kenako nkumutenga nkumuyika mu bokosi pamodzi ndi mattress wa moyo nkukhomera misomali nkukumba dzenje pa sitting room nkuyika bokosilo nkulikwirira ndi kuyitana anthu opanga flow nkupanga flow nkuyikanso matairos obeba nkumapangapo party after party pamalopo masiku ochuluka. Apolisi anamanga Shradanand ndipo ati iye anapanga zonsezi kamba kuti sikuti ankafuna Shakira ndi mtima wake onse poyambapo ayi koma ati poti anali billionaire iye ankafuna chumacho koma Shakira ankaoneka zota anayitulukira plani ya Shradanand ndipo ankati chuma chakecho ankafuna kuchipanga register mu dzina la ana ake chonse zomwe zinapangisa Shradanand kuona kuti maplani opeza chuma iyeyu sadzatheka. Choncho ndi chifukwa anabwera ndi plani yoyipayi. Shakira anafa imfa yowawa popeza zimaonesa kuti atatsisimuka mbokosi muja mkati mwa bokosimo amakanda bokosilo ndi zikadabo kuyesa kuthawa ndipo apolisi anapeza mafupa okhaokha bokosi lokandikakandika mkatimo. Shradanand anatchajidwa kulandira chilango cha imfa kuti azibambo ena atengerepo phunziro pa nkhanza za mtunduwu. Ichi nchisonyezo choti si onse amafika m'miyoyo yathu kuzasungana nawo nkukalambisana nawo ayi. Ena amangofuna nthawi zina zomwe tili nazo. Ena pa iwe pamangokhala pa nthuzi chabe popumira dzuwa likawala kwambiri poti pa iwe pali nthuzi nkubwera kuzangobisala pomwe dzuwa likalowa ulendo wawo nawonso umapitirira kukusiya. Chachikulu ndi kuonetsetsa kuti munakumana motani mukukhala motani osayiwala kuphunzirapo kanthu mu nkhani imeneyi komanso kupanga share Shakira.